comprobando. Comprobando. Bueno, estamos listos. ¡Sí! Bueno. Entonces... ¿quieres descargar, conseguir, obtener y tener el mejor super hiper mega pack de efectos de sonido para usar en la edición de tus videos? Este pedazo de pack contiene más de 450 diferentes épicos sonidos para que la edición de tus videos se vea muchísimo más profesional. Y el link para que se lo descarguen te lo dejaré por media feria sin ninguna publicidad. ¡Wow, Manu, te cojo! Digo, te amo. ¡Vamos con el video! What the fuck? La garganta a la miseria, bro. Antes de comenzar, aunque técnicamente ya hemos comenzado, quería pedirles de lo más profundo de mi corazón que se suscriban al canal, ya que como pueden ver en este gráfico solo un 9% está suscrito. Así que rápido, ¿qué esperas? ¡Suscríbete! ¡Suscríbete, hijo de la gran puta! En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. Nah, mentira, si yo los amo. Y además, hace muy poquito logramos llegar a la cifra de 6.000 suscriptores. Solamente diré que me guardaré todo para un posible futuro especial 10.000 suscriptores. Sí, ya sé que falta mucho, pero yo sé que todos juntos podremos. Esto será épico. También agradecer a Pigame 2.0, que fue quien dio la idea y pidió este video. Saluditos, crack, y millones de gracias. Pasos para descargar y utilizar este paquetón de efectos de sonido. Paso número 1. Bajar directamente a la descripción del video, donde le estaré dejando varios links. Y me dirán, Manu, ¿por qué varios links? Porque el primer link será el pack completo, es decir, los más de 450 sonidos. Y el link número 2, 3 y 4 será el pack repartido en 3 partes para que no se les sea tan pesado descargarlo. Es decir, para que quede claro, el link número 1 será el pack completo con los más de 450 sonidos diferentes. El link número 2 será la parte 1 del pack con 150. El link número 3 será la parte 2 con 150 también. Y por último, el link número 4 será la parte 3 con 150 también. Paso número 2. Extraer el o los archivos RAR con WinRAR. Así que clic derecho, extraer aquí y nos dejarán estas carpetitas. Paso número 3. Abriremos la carpetita, por ejemplo la del primer link, que es el pack completo, y podremos ver que ya están todos los efectos de sonido para usar en sus videos. Paso número 4. 4, te puse, jaja. ¡Qué buen servicio! Dejarme su like y activar la campanita. Nada, simplemente usarlos y listo. Ahora pasaré a mostrarle un poco lo que contiene este paquetón. No les voy a mostrar todo porque con más de 450 sonidos diferentes el video va a durar más que la pandemia. ¡Let's go! His name is John C. I'll be back.
2000 años más tarde. That's like boom headshot, boom headshot, boom headshot. ¡Calvo! Holy fucking shit, it's a dinosaur! Jesus Christ, what the fuck? Cause I'm a noob, yes I am. Cause I'm a... Kaboom! Denied. Do you feel lucky, punk? Double kill. Hasta acá este tremendo e increíble paquetón de diferentes sonidos para tu video de YouTube. Más de 450 diferentes sonidos, a la verga. Creo yo que me pasé agregando tantos sonidos, pero bueno, está completo. El que iba así. Espero de lo más profundo y de corazón que les haya gustado muchísimo este videito y que les sea de gran ayuda al momento de editar sus increíbles videos. ¡Ah! No olvides suscribirte, activar la campanita, dejarme tu hermosísimo like y comentar lo que sea. Un super recontra super duper saludito muy especial para los genios crack ídolos Master T, Javi, Jorge Diamond 100, Marker Pro, Sebastián Facho, Facha, fiera, máquina, bestia parda, Pedro Gamer 64, Axel X, Pupa YouTube, Pupa-YouTube, Flankercito y uno también para Jonathan 2465. Espero que se encuentren de lo mejor y que tengan una hermosísima semana. Sin nada más que decir, solo mejor de lo mejor, los quiero mucho.